Lo namhlanje usingunyana wam. Sibulela uYesu. Sibulela uYesu. Ngoba khona kule ndawo. Sibulele uYesu. Xa sithetha ngawe mntana omsiyaqhukumisa kodwa sibulele ilizwi likaThixo. Elithe wobe wena uzelwe ngusivuyile Sikoti akwaphuma ecaleni ngokutyeshela indlela. Wazeka emzekweni ubusazwa kusivuyile ngumakhulu wakhe. Simi kule ndawo siyiChrist Gospel. Sikweli bandla ke seyiserekhweni. Simane sithi gqolo eKapa. Sihamba nomongameli weli bandla kunye nomongamelikazi weli bandla. Size kule ndawo namhlanje. Kuthi umama umakhulu wakho umama uJidi uthi ndiyayifuna phaa ekhaya le 25. Oh Nkosi yam mama uJidi. Sathi noba besinengxaki esinjani, sathi kodwa namhlanje siya kwamasingatha. Siyodyusha kwamasingatha sinenkonzo eChrist Gospel. Sihamba.